Pathsa yunü amüla hi ko ihsa lümlong chonü mah ta Tsingrangba yula tuliro ko ihsa lede nguchirü khali, nguchicho khali nü chobeba, lümde müroba. Koro khüdu chosohba ko adrong bili yangchide lirüba ta la kuchiba hütsüni nü tsüta ta yurüti münguba nü chobeba yo. Ihsanü adrong bi külüpre, lümre ta mütikehcheba. Hütsüba yo lüm khüchana yirüba le. Khode hütsüba ihsanü khode lümtinü the promise. Nyingchotaba. Ihsa khüdi khütang nyingchore. Kang siro müipi, mahkhang suro nyümong müipi, revival ro müipi, mahkhang tunü khüdu sürü tikeh ho, hütsü khangla nyingchoba, tsangnang ko nyingchoba. Ihsa khangla ta, chongla ihsa te lümlong chonü iba tsü, khüita shila tikeh tsü müchiro. Hütsü khütang tong te tsü tsü nyirüba. Khüita la, khüita shila, khüita zala, ihsanü müchiyaro ko, hütsü lüm khüchana yire. Ihnü asingda shuku kino, Khidingcho akhi sangre aranya. Numbers chapter 30 verse 2. Ihsa lida kire. Khode nyüh khüdunü Abüdongba khyang lao jünung yuchümnang, mahkhang lao lanü zalinung yuchümnang, abinü hütsü müthsanyangba anyingchocho tsü nguchibai. Tsingrangba yunü mii khenyeba tsü. Tsingrangba te ihsanü lao nyingcho khangla, lao yuchüm khangla, hütsü nguchibai ko Tsingrangba yunü yole. Hütsüeko ihsanü yocho kyo, ihsanü adu bili nyingchore, Abüdongba te zingtare. Ala tsü ihsa, nyitsarü nengdang, kangsi, nyitsarü nyingchoba, kang khüdu roh-i, nyümong khüdu roh-i. Kang khüdu bi yasi noro, kangsi noro ihsanü nyingchore ta through the year. Hütsüba kang ayungnü ihsa, nguchiro nguchiro, ihsa ihsa sa sümle. Hütsüeko hütsüba ihsanü nyingchoba kang, nyingchoba nyümong, nyingchoba nyangya, nyingchoba romang, ihsanü kang nyingchore, tange ihsanü tsü nguchiro nguchiro. Tsingrangba yula sürünü hiba nyingchoba münguchirünü Tsingrangba te nyümba, Tsingrangba yuzeng jüp yaba, hütsü khüdu shi sore ko yore. Ko yutsirü chahnü tsütaba tsü, nyingchoba tsü, nguchiba tsü, nyingchocho tsü, nguchiba tsü, Tsingrangba-nü tsü khenyere ko yore. Tsingrangba-nü khenyeba tsü. Bible sü yore, nünü Abüdongba te tu yuchümrünü, hütsü nguchibai. Khüta khüta nyi nguchibai ko yore. Hütsüeko yutsirü chahnü, hütsüba tsü khenyere. Hütsüeko hila, question khüdu thsare te khenyeba tsü, nyingchoba ihsa khütang carefully, müsa nyingchoba. Khüdu thsa lüm iso nyeba le. Nyingchonung sütale, tange konung nyingchoba. Mahkhang tsüba khütang lümthingba nyingchoba. O tsünü, ihnü jünung nü, ko yotsi ko, nü chobe ko. Hütsüba nyitsarü la, khenyereba, tsütareba. O azibanü jünung le, langnürünü jünung le, ko abi la, longkyang bamreba. Ta ijünü müjüba tsireba, aziba müjüba tsireba. Abi khüdu heart thsaro, khüdu bi, abi khüdu züduro, khüdu bi abi chungja socho. Hütsüba pamnü ronung. Hütsüeko nyingchoba ihsa khütang lümthingba nyingchonungba. Nyitsarü te te mii ihsa lümthingba nyingchonung Tsingrangba yore tsü. Kang Abüdongba te khüta ihsa nyingchoba. Khütoi careful thsa nyingchonung. Ihsa khütang lümkeh sohnyü hütsüba tsü. Abüdongba te nyingchoba nguchiba. Ikoche nguchiba tsü, yuchicho nguchiba tsü, Tsingrangba-nü khenyere. Tsingrangba-nü sü tu nyingchocho, alimih khyang nguchiko. Hiba alimih changyo licho, amara licho, ta bela bi nyingchoba. Atsu je müte chenung, ko limih khyang chenung, ko hiba amünyi thsadonung, ko amütsurüti atsingse yang doronung, abinü atsu je khüdu licho müte cheko. Ko nyingchocho tikeh soko. Tu münyi mühle, arüh mühle, thsanyi cho mühle, ta khala cha soko. Ta le bi kangchi liro, ihsa münyi thsado jeba notiko. Tsingrangba-nü nyingchoba, alimih te nyingchoba tikeh soche. Hütsüeko Tsingrangba-nü khenyeba tsü ihsa te, hütsü khenyere. Khode, hila, chu, khidingcho sangre la ihsanü khode hi tingre dang, hila ihsa te yungiba tsü, yuchümba yu hi tsü, khütang tase lili ko yore. Nyingchoba yu hi tsü, khütang tase lili ko yore. Khode nyüh khüdunü, nyingchorünü, hütsü tsü tase lile ko. Ihnü jünung, ihnü tronung ko yoba tsü tase lile ko, hütsüeko tsü müsungire ba. Hütsüba yu tsü tase khütang zele ko yore. Ala tsü ihsanü. Government te roko, mahkhang la sirü khüdu ko, ai, ihrü yucho nengdang, ihrü yangdong nengdang, hita müsungire. Ihnü jünung. O, roko cho, aziba jünung ele, government tronung ele. Majority müsi khyang aya, künyang ko ko ba. Yo tsüba tsü bibo ro ba. ta münguchi khangla, müyurü hito phamling atsa lungliba tsü tsü khüdunung. Hütsüeko, yu, ihsanü nyingchoba yu tsü tase linung nü. Khütang tase azehnung nü, ako tsü khütoi nyirüba lile. Ihsanü khode nyingchotaba. The promise made between husband and wife. Kukhi la ronung. Chela kala, ihsanü khode nyingchotaba, thimüthire nü. Kukang shikangde, kukang wasadi khede, ihsanü Tsingrangba jingte nyingchoba tsü zile. Asa akang, za lide, künyang lide, chongcha lide, wa lide, tachi lide, chongcha suro la lide, ailüm suro la lide, kang lide. Müi mütsam linung. Khütang khütang nyingchotaba. Hiti ihsanü nyingchotare. Hütsü trela kala nyingchotare. Ta trela kala duma, ta Tsingrangba jingte nyingchore kuyore, ta Tsingrangba jingte. Hütsüeko, chenge, trela nye kala, ani ko ani kala, nyingchotaba, khaita shi, kukang shikang jenü, nyingchota liba tsü nguchiro. Tsa lide du müita chua. Treza la la tsa tsa de du, mahkhang trere pongtong tsa de du tsü müi chua. Shi zero de la, chingurü azarü tsa kang la, za duro kong ati, tsa khadi bi tsang bire de. Mahkhang aurüti, anirüti, kuki pamli kabi pamli müto de, kabi de shi kyore, shi kyore, shi zero re. Pongtong ta se mü zero re, ita de la, cha cha chi ba. Nü siti beba, aba yang siti beba, ita thsato. Chela kala nyingchotaba, khaita shila, faithfully, nguchiroro, long long che nguchiroro, khütang atong de khade. Tsingrangba yula choroi, tu Tsingrangba te nyingchotacho, nguchiba yoba tsü, chela kala tsü tsü ba tsü, nguchiro nguchiro. Atsa kangnung tsü je batarma, tsingdarma, ta atsa lisa yuchangba, tsangyong le ba tsü mako. Ta Tsingrangba jingte ihsanü, trela kata, nyingchotaba tsü, khaita shila nguchiro, khütang atong de khüdu. Ihsa te shomla nyingchota yingba, lümlong changta yingba tsü, hütsüba kyo nguchiro nguchiro. Anyüla, ihsa tsanung lide, mükumuro suro, tsamüza suro lide, Abüdongba, nünü khyang je khangla, ihnü hütsü yanung, hütsü nguchinung, dikehla yanung, mahkhang ashibung lide yunung, mahkhang kangkhinang lide khinung, Bible lide khinung ko choba, nyingchoba, yuchangba, ihsanü nguchiro nguchiro. Atong ihsanü, theology khinung nyingchoba tsü, tsanung lide nyingchorü ma tsü, tsa ide nyingchorü ba. Ta khode tsa birünü. Abinü ya i, yo mark tsü kha science tsü webo, i science khinung ko tsiba. Atong bile ihsa tsulartinü, hütsüba tsü khurore. Hütsü ihsa achangmüchiba atong bishire sore. Hütsü ko nü tsanung lide, nünü nyingchoba tsü, nünü ihnü nguchiro nguchiro. Abüdongba te i NPSC exam i pass thsakhangla, hiba staff selection board la i pass thsakhangla, hiba i kha nguchi je khangla, Abüdongba nü jingte yanung ko yaba. Ala tsü ihsa sangda mütinü. Job atsa tsü kukhangla, adela amülung society, lithro, chacha le tsiba, atong shi sore. Hütsü ko nü nguchi kukhangla ko yoba, nyingchoba tsü. Ije nguchi kukhoma adela. Hütsü kukhang, nünü, Abüdongba te nyingchoba tsü, yuje nguchiro nguchiro. I lanü rü tsü kangsoh khangla, ihnü yucho külüpnung, i lithro külüpnung, i yangdong külüpnung ko nyingchoba tsü, nü leadership atsa ko, lanü rü tsü ko re dila, hütsü ko nünü ihnü, hütsüba tsü thing nguchiro nguchiro. Hi ihnü külüpnung ko la hi, ko atsa tsü jünung ko, ki khairo jünung ko, la tu nyingchoba he kang ko nü, tikeh cheba nü, leadership atsa la müthe cheba. Ta, khüduba khangla, chero ko tsüba tsü chiro müchiro. Atong bili sa nü jingte. Hiri la, müchi müchang ma. Ko Abüdongba jingte nyingchoba tsü, tsi mire ma ko yoba. Atong bili sa chire sore. Ministry la yar thsanung kole. Müdong papa ti la lang nü ti. I hütsüba ministry la choki khangla. I hütsüba la union la, mama hütsüba mülung la, i lanü so khangla, office bearer la zi khangla, pamchiro la zi khangla, ihnü mülung chonung ko yoko, atong bili, nyingchoko, müyurünü ma Tsingrangba nü ti müsude, atong bili, union nguchi tsü mah ko, lithro ministry tsü mah ko, mahkhang Tsingrangba nguchi tsü mah ko, atong bili tsü shetsiba. Abüdongba nünü müwajü khangla, ihnü khüta khüta nyi thali nohlüm jünung. Nünü müwajü khangla, hütsüba la achang shomi nü jünung ko yoko, Tsingrangba nü tsü nyi thozi müwajü ko. Hütsü ko tsünü yuje cho thali nohlüm cho mücho. Mahkhang la, nguchi tsü nguchinung ko yoba la, ihsanü ngucho nguchiro. Hütsü nü ba nguchi, nguchiba tsü mah, ta lümthing sonyire. Lümchehnü, ihsa yo, thali reject thsasonyire ba le, hila yo nyiba khüdu tsü. Atong bili, ihsanü, kukhi la, tsuarte, nirüte, mahkhang jünirüte, family la, ihsanü, nyingchore. Ala tsü tsuarte te nyingchore ihsanü atong bili. Turütinü, tsurü te nyingchoba adrong münguchichehba adrong shi sore. Tsurü te nyingchoba sü khütang vice lümthingko nyingcho sonyire. Tunü khangla nünü konungba nyingchonung sare. Ko Tsingrangba-nü tsü kang yuchicho tsü nguchinung nyingcho sonyire. Adrong mii tsurü te nyingchoko arüh nü tingke chidela turü te kemünanung kangba. Tunü khangla ihsa tase müzeh tsü hütsü kyoba shi sore. Hütsüeko hiri kutsünü ihsa yo yutsürü akang tila yuje müchosohba. Nyingchoba münguchiba tsünü Tsingrangba yo nü tsü thsangnyangsohba. Tunüo nyingchoba yuje nguchiba tsü Tsingrangba yo sign tsü yuje yore. Adikehla Tsingrangba-nü alimih müichonü atsurü tsicho kyo. Hütsüeko yuje chonü nyingchocho nguchiba yutsürü akang khüdu tsü Tsingrangba yo sign abi kehla ko abi akang la shi sore. Nü yo anyingchoba, ihnü nyingchoba, nünü nyingchoba, Abüdongba te khüta sha nguchiro. Lümthingsohnyire. Khode Bible la ahi asü nü la, Hannah-nü, nünü Tsingrangba te tsurü khyang müwajü khangla, akang liang yong nü dikehsohnung ko, abi nyingchocho, Abüdongba Tsingrangba-nü müwajüchoe. Hitade, Tsingrangba khyang khako jüba, abi akang liang yong, Tsingrangba dikehnung müwajüchoba ihsanü ngure. Ihsanü khode, hiri faithfully nguchiba, yuchicho, longlangchehnü nguchiba hiri khodinü, Bible la hiri dikehcho ihsanü ngure. Ahi asangda chola thali ihsanü khode, yukharü shitla khode thingnungnü. Thürekeh sangre yere, tingkala khode thingnungnü. Lanürü, Israel lanürü Jephthah, abinü tu nguchicho. Amorite tsü ko khangla, Abüdongba te. Sü, akhu ishi rung ronü, abi kang mübüjünung, ko Tsingrangba te zingdako. Akang liba, sachichiba, living things. Akang li sachichiba, sü akhu ro ishi rünü. Ihnü abi kang mübüjünung ko, Amorite te chiranü choe. Tu nengdang abinü zingdacho khangla, hiri Amorite tsünü aro tsünü, Israel yang jingcho kyoyacho khyang tsünü. Tsingrangba te ba Jephthah lanürünü, kha kha zingcho da ba choe. Hitade ko ba se chirode. Atsula ta charo shi choe. Ta chiba Jephthah-nü. Ala sila, tato nyi nyi mühle. Abüdongba te nyingchocho, jünung konü. Atsula te shiriko, aya, nü khüta nü ro shirchode. Uwa, nünü tu nguchicho, tu nyingchocho nguching. Atsula te nü yutsi müla. Yucho kasan shirsohre. Hütsüeko hiri asangda ihsa khode thingnung. Adrong bili. Tsingrangba yula, ahi asangda chola. Lanürütinü, yuchicho, Tsingrangba te zingdaba tsü, yuchamba tsü, yuje, dikehnü nguchiro chu sangure. Ta chakang sekang, ihsa akang la khode thingnungnü. Hütsüba ta adrong, müngusohre yutsürü akang la. Ala tsü service la yarütinü. I pension tsü charo khangla. Akang liang yong parali mela ra chiri tsü. Ihnü lithro je nyanung. Ko lithro nengdang akang khaku jünung ko nyingchoba pension charo tsü be khütang tsü charo kyashang sore. Ta khode dikehrinü. Dikehba la ba. Lümlong chandarü. Aya ziko mah de la. Ila tela palang tela shiko mah do, overage mah do, senior citizen mah do, nührü müto shinung. Tsingrangba te abi kang sarü münga lang tsela nyingchoba tsüla. I akyashang chirochi akang tsü yoba tsü khangla. Ihnü nü dikehnung ko choba tsüla, roko tela retire chiroba chiro künyang bamrünü. Atele senior citizen, shibe ko mah do, chezarü yangching o, chingkorü yangching o ko choba adrong lile ko. Tsingrangba te nyingchodaba roba, Abüdongba-nü la ho ko jünüba, dikeh jünüba, ta ihsa parünü. Hütsüba tsü, münguchichehba, pension khütoi, kyashang mo khütoi sha müli ko adrong bi khutsiba. Mahkhang atsa ulang baba te müto ko khutsiba, hütsü shisohre. Achangkala, ihsanü, yutsirütinü, nyingchoko münguchichehba khüdu, ihrü dikehrinü ba münguchichehba khüdu. Shangrü müyangde, ashula thsanung, bamila thsanung kole. Dangkhidangnang chodanung nü, müsi mülanü buyoba, adrong bi ihsa, nangin münguchicheh lorba. Ihsa ade, ihsa kuchi nindong, ade taha, ade tsunung du, ihsanü khyürü mahla, ihsanü zingchotaba, münguchicheh lorba. Ta dikehrinü süba dikeh royale. Ade kusho münü ihsa te, changdang iba kuchi iba tsü. Khütobi ihsanü Abüdongba te nyingcho liro. Ko nyingchoba tsü dikeh nguchiro münguchiro. Hütsü ihnü süba müdhenü. Ila Reverend Pastor müdhenü. Ihsa Associate Pastor mümüdhe. Deacon banü süba müdhe. Ta nü, ipu dünü müdhe. Ihnü Abüdongba te khütobi zingdaba thsangnyangcho. Abüdongba te la te yuchamba khütobi nü münguchicho. Mahkhang thüre mükya, nyingchocho la, khütoi müchürocho, Tsingrangba shinü müdhe. Hütsüko shomüla sade chicho iba khüdu tsü, nühnü tu nyingchocho, nguchinü, tunü Abüdongba tsü khinyere ko khüdu nyeba icho. Nühnü khode ihnü khode, Tsingrangba-nü, Tsingrangba te zingdacho, khode chicha nguchinü, Abüdongba sign, hütsüla ngure. Kha icha te münguchinü la, Tsingrangba sign te müngusohre. Hütsüeko, ni, kihtingcho Numbers 30 amila chocho. Abüdongba te tu nyingcho liro. Hütsüri atong nguchibai, ko yolile. Nengse kihchi la se yolile. Tu nyingchocho Abüdongba te, hütsü jang, ko yolile. Choyo shila yolile. Abüdongba-nü arahkheh chorü changire, ta yuje chorü timüsure, ko yuje chorü te künyangre ko yolile. Nyingchoba tikehre te nguchire te künyangre ko yolile. Hütsüeko, hütsüba anyingala, ihsa yutsirüti khüla ziro. Hütsüeko, münguchidi khangla nguchinung. Nguchidi khang Tsingrangba khyang chichinung, ko hiro nyingchodaba, Abüdongba te tu zingdaba, Abüdongba-nü nü yo, yuchümcho, khüla licho rito liro, hütsüla ihsa mütola, Abüdongba te nyingchoba kyu ihsanü, akangcho nguchinung nü konü, iba yu kya, kya khüla. Chichore, ta Tsingrangba-nü, yutsirüba müwajang ihsanü,